loko za i fika a vukon'wanini ne ku ri na ntlangu or ku maxaka ya nsati ku ri na ntlangu ivi i famba na nsati wa wena ivi ku fika ku i kuma i tshama hansi ka murhi or va ku rhurhela ndlwini i tshama laya ivi va ku nyika swakudya i dya ivi ku humeriwa handle i beriwa hi moya ku nga tshuneli na munhu wa wun'we wa maxaka lowa nsati kusuhana na wena a fika a vulavula na wena a teka mahungu na wena mi vulavula hi bolo loko ku ri ti fevhela bolo or mi ti vulavulela hi swa kereke or mi ti vulavulela hi swin'wana na swin'wana swa vutomi ku nga ti na munhu na wun'we kusuhana na wena it means ku na problem hi vutomi bya wena it means wena i xanisa n'wana wa vona it means n'wana wa vona a wu n'wi khomi kahle n'wana wa vona wa va foyinela a ku phela mina laha ni nga kona mukon'wana wa n'wina a nga ni khomi kahle siva ra n'wina a nga ni khomi kahle i ta swi vona yini hi ti-sign ta kona ku na something lexi yena a nga va byela hi wena mara loko u kuma ku i mukon'wana wa kahle wo hanyeka i ta twa loko i tshamile endzhaku ka timinetse timbirhi tinharhu ku ta sivara fika ku sivara hi mi ngetela tibiya na 1 2 3 4 ku ta i kokwani wa lowa nsati ka ta mina hi tisa swakudya na ku ta malume wa lowa nsati mzala yini i swi vona na wena ku vanhu na vona va ku tsakela i kuma ku loko i tshamile laha after 10 minutes or 5 minutes ku ta maxaka lowa nsati mi fika mi tshama mi tibulela ku hlekeleriwa ku endla nhlolamuhlolo leyi hinkwayo leyi va tlhela va ku vutisa vo sivara va ka sivara ra n'wina bodhlela hi leri mi ta nwa mi ri n'wexe swi tivi ku i munhu loyi a hanyekaka.